музыка деген. Абайдың 175 жылдығына бір байтыс өлең жазыңыз деді, оны жаздым. Оны мен енді мына өлеңді айтардан бұрын бір екі шауыз бір жаңағы тақпақтап айтатын бір не шығарыңызшы деді. Соның көрді мақұл деп оны да шығардым. Есіме түсе айтып берейін. Қалайық көзіңді сал жан жағыңа, кең өлкі етіп айтайыншы мына ғалымдап айтса екенді ұмытып қалады екенсіз. Қалайық көзіңді сал жан жағыңа, кең өлкі самал соққан аумағына, ауасын аңсап жұтар келген кісі бізді мызық бас Наурызбай ауданына. Айталмаймыз көп істің атауында алуан түрлі ғимараттар салынуда. Тәуелсіздік шырағын нұрын шашып бұл да бір қанат берген қауымға. Жайнатқан бұл ауданды қажырлы еңбек, ынтымақпен бірлікпен құлаш сермеп, ақыл ой парасатты дем бергенде елдің ісі мінекей үлгі өрнек. Осылай ел еңбегін жырға қосып, тіл жетсе парыз мол айтып бермек деп осындай ниеттім. Бұл да қарекенің айтуымен болды. Сонымен осындай жағдай енді осы еттік өлеңдерім бар жаңағы шешеме шығарған, әкеме шығарған өлеңдерім бар. Бір талай өлеңдер шығардым, кітап жазып шығардым. Енді оны көрдіңіздер ғой. Қазір екінші кітабым бітіп қалды жақында. Оны да жаңағы неге тердіріп шығарып, соның бойы құдай бұйыртса көресіздер. Үлкен рахмет сіздерге. Осындай қалтай жеткізгендеріңізге. Енді бұл еңбек, осы жасымдан еңбек істеп келе жатырмын. Осы қаладан бастап арты сол ел жаққа барып, агробединенің бастығы болып, содан пенсияға шығып, содан осында келгенім. Сонымен келіп осы сіздермен қосылып осындай жағдайдамын. Өзі айтады ғой, мынау өмірдің өзі сол мынау зейнетке шыққанда басталады екен деп, ар жағында жаңағы бала шағаны асыраудың барымен күні түні жұмыс істеп шапқылар жүріп осы зейнетке шыққаннан кейін осы мінекей өмір сүріп келе жатырмыз. Үлкен рахмет сізге. Бәрекелді. Ал енді арасында қанатыңыз қалмасын, ұштана беріңіз. Жаңағы бір жақсы сөзіңізді маған есіме қалды. Ең өмірдің қызығы осы арай ұжымымен болды деп. Осы арай ұжымымен жалғаса берсін сізбен. Жаңағы енді бұл осы өлеңді өзіңіз домбырамен бастаңызда біз әрі қарай қоштай берейік. Ә жігіттер, қане кімді дайындап қойыңдар. Міне мен Thank you.
Al endi abekim. Mana quvonchingiz qutti bo'lsin deymiz. Barimiz mana quvonchni bo'lishib yotamiz. Sizning quvonchingizga shashur retinde bizde kvartet dayindab jatir edik. Uyimdastirib. Endi hali boyov singan yo'q. Sizning hurmatingizga shashur deb biz so'z anamizni aytib yuring. Endi shashurimiz. Keldir ham. Oh,
Bugün yine aslında kuançtan kuançtaması da Bozlay bizden aray ujumumuz her vaktan tatlı tatlı özü bugün ıntımak günü kim boy? Yerdeğim ben. Bana yerdeğim bana sonun bastavı. Sonuktan rahmet bana yelip bərimiz gelip birbirimizin kuanışımızda şaş bağı götürüp şüytüb yatkanız. Madine Aynalayın sağında mıngda rahmet. Osı men jan aytım oy. Bizdin bir oyam jetistigimizge kuanıp joğumuzda tau osı bizdin bulay jatkanda korgauşımız hamkorşımız sensin bu. Ol mene bärimizdin jetistigimiz osı ujumda. Bir adam işine sistemin bizi mene Мәдеке, Мәдене мен Мәдеке үшеуіздер ішіне істеліміз еді. Осы бүкіл ұжымымыздың ортақ еңбегі. Мұнда рахмет, айналайын. Жақсы, бәріңізге де баршамызға рахмет. Бүгін әлекенің презентация деп. Көп адам жиналуға болмайтын болғасын, шамалған адам. Ал енді мынау біздің акиматтың кітапхана бірдеңдесі болса да. Мен енді сыйлық ретінде нөмірі шығарған кішкене кітабым бар еді. Осыны сіздерге нетейін. Ішіне ештеңке жазған жоқ. Мен тағдырыма ризамын. Жазып қойыңыз бірдеңені. Халайық, мұнда рахмет сіздерге. Осымен бүгінгі кездесуіміз аяқталды.